Ya ndai Hture na lam hpe e bai tsun ga ngu na shawng nnan e, ndai Hture na lam hpe kachyi mi shachyen ya mayu ai. Ndai Hturen gaw grai laklai ai amyu Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang jaw ya ai madum sumpyi langai mi re hpe e ngu mada lu ai. Ga shadawn anhte myit e dum mat wa ai Wunpawng sumpyi zawn re ni gaw, anhte hpunau ni a ndai Tachinji ngu ga le i, dai zawn re hpe mung mai dum ai. Rai gaw, anhte a hkrai re ngu na gaw kachyi mi yawng dum ai i, anhte ya, anhte munghpawm Myanmar mungdan sha n re, kaga mungdan ni mung ndai flute ndai hpe gaw, loi mi chye chye pyan pyan ngu ga le, loi mi dam lada hku na dum ai. Rai timung, ndai Hturen a lam hpe bai yu dat ai shaloi gaw, anhte Wunpawng sha ni kaw sha mu mada lu ai, ye, Wunpawng sha ni kaw sha mu mada lu ai. Ya anhte htaw ra Miwa gumsan mungdan de e, ya tsawmra mi kung kyang ai hku dum ai. Rai timung, dai ni kadai re ta ngu shaloi, Miwa ni n re. Anhte Miwa gumsan mungdan kaw e hti ngam nga ai, anhte a amyu Wunpawng sha, ye, hpunau Zaiwa ni dum ai re. Ye, dai ni kaja wa Wunpawng ni hte nan Karai Kasang jahtawng htu tawn da ya ai, ngu nna mung mai tsun ai. Ye, ndai hpe e grai chyi pyu ai, sam we we ai, ye, manau dum ai, htawng ka ka ai, ndai zawn re hkan e, shi hte shi anhte atsawm sha, chyingbau shup sheng ni hte e, ye, ginrun nna anhte mai galaw ai. Dai majaw, ndai Hturen a nsen mung, ndai mung shangawn ai lam langai mi re. Moi shawng de gaw anhte ndai Hturen ni hpe e anhte tinang a dum nta buga mare de e nau n dum shangun ai i, ndai ni gaw hpyit ni, sawn ni, i, ndai jahtung ni, lep ni hte grai ni ai, i, tsun ga yang gaw, ndang hkam sha rai na hku rai nga, rai jang gaw, yawng ra wa ai nsen re hku rai nga, re majaw kaji kawa ni nkau mi gaw ndai hpe mare ntsa kaw dum shapyaw hpe pyi nau n ra ma ai. Rai timung, dai ni gaw anhte Karai Kasang a chyeju a majaw, Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte a amyu Wunpawng sha ni a madum sumpyi ndai ni hpe mung anhte hte rau shalawt la ra kaw, anhte du nga saga ai. Dai majaw, ndai ni n mat mat na matu mung, anhte grai ahkyak nga re majaw, sara hku na, na dep kau dat ai, mu dep kau dat ai nsen ni hpe e, ndai Hturen nsen hpe e dum na re ngu. Ndai mung, mi sha tsun ai hte maren, anhte Wunpawng sha ni gaw, anhte nga pra hkrat wa ai, buga ginra, ginru ginsa yu hkrat wa ai bung ai rai timung, anhte bai galaw lu galaw sha ai ginra gaw langai hte langai, gala hte ni ai ni gaw gala nsen loi lawm na le, Miwa hte ni ai ni Miwa nsen loi lawm na, anhte ndai Wunpawng sha ni a ndai buga de ginra de nga ai ndai ni mung, hka hku hka nam, ndai hta hkan nna, anhte bum lang shakawng hkaraw nhkap ndai nga pra ai hta hkan nna, anhte a pru wa ai nsen ni, ndai ni gaw loi li shai ai. Rai timung, hpa mi rai rai, ndai gaw anhte Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang jaw ya ai, grai manu dan ai, Hturen sumpyi langai mi re, Wunpawng Hturen sumpyi langai mi re. Dai majaw, ndai hpe mung, ning rai na, dai ni naw kaba wa nga ai anhte a kashu kasha ni hpe e, prat ban hta e bai ginlen ya lu u ga matu, sara hku nna, dep hkap ai made mi shaman tawn da ai, dum tawn da ai hpe e, bai dum dan na re. Nang gaw, free mood ngu le, wang lu wang lang, tinang ra ai daram karawt ai, ra ai daram kayaw ai, ra ai daram anhte shangawn ai, dai nsen hpe shawng dum na re. Dai ngut ai hpang, anhte manau kaw gara hku hkan dum mai ai ngu ai zawn re ni. Shi dum ai shaloi gaw, shi na position gaw ndai hku sa ai re. Rai timung, ngai grai kaji nga shaloi kaw na, ngai gaw ndai hku sha dum man mat ai majaw, ndai hku dum ai. Ndai hku dum yang gaw, ngai ra ai daram bai n lu shapyaw mat ai. Rai timung, ya ma ni hpe sharin ai shaloi gaw, shi ndai hku, ndai hku dum ra ai, ngu na lahkram ga de. Rai na, Hturen sumpyi a hpe e wat ai lam kachyi mi naw tsun dan mayu ai. Dai gaw lahkram ga de, nlaw htum, lama mi, lama chyen mi galu ra ai. Lahpai maga de na, ninggam hta e, lahkram maga de na ninggam gaw, ya ndai pe 2 re mi rai rai, pe 4 chyen nga jang gaw nsen loi mi gut yak ai. Pe 2 nga jang hkrak re, dai pe 2 dai hpe atsawm sha di na, center langai mi la dat nna, center langai mi la dat nna, lahpai maga de lama mi chyi mi jan re kaw e sit nna bai baw dat ai shaloi, ndai Hturen nsen byin pru wa re i, ndai key ni gaw, anhte ndai mahkra hpaw dat ai shaloi gaw, open rai nga, open dum dat ai shaloi gaw, ndai gaw shi na key madung rai sai, dai gaw anhte ndai Hturen ndai hpa key rai nga ngu hpe gaw, anhte page kaw bai atsawm sha testing galaw la nna, dai gaw chyam yu na, Ndai gaw dai kyi rai nga, loi ra sai nga jang, lapai da lahkra da shi sharam nna daw kau ra, ye. Chyi mi galu mat jang mung, kyi gaw jan mat ai, yawm mat ai, jat mat ai, ndai hku na byin ai. Dai majaw, daw ai shaloi mung shi gaw lahkra hte lapai hte shi gaw lahkawng ga hpe e ndai balance galaw na, ye, daw ya ra ai. Dai shaloi she, shi a kyi hpe atsawm sha hkra ai htu ren langai mi byin ai re ngu. Rai gaw ya, wang lu wang lang n ga le, ye, dum ai nsen langai mi hpe e, kaji koi ni, kanu koi ni, kaji kawa ni dum shapyaw hkrat wa, ndai htu ren nsen. Ndai mung, anhte majan kaw, ye, dai hta galu na, yaw na, naw mai du mai, ye, myit la nna shangawn, myit la nna n ra hkaraw rung shangawn, dum shapyaw re hku rai nga e. Ndai ni hpe mung, dai ni gaw, anhte kaja wa amyu wunpawng sha ni, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam ni hta mung, ndai hku anhte mai shang lawm sai. Ndai hpe e, kaga pianist ni, ndai daw raw ni hte toi nna, anhte dai ni na international musical instrument ni hte kumhpawn nna, anhte orchestra kaw shang lawm wa lu hkra, ndai hpe tsawm sha mai gyin shalat la ai. Dai majaw, ndai htu ren mung, shi gaw htu ren langai mi, kyi langai mi, htu ren langai mi, kyi langai mi, ndai hku na, kyi 12 hpe wat tawn da na, dai ni anhte a madum sumpyi ni, ndai mungkan madang dep ai hku nna anhte mai dum shapyaw ai, mai dum shakawn ai, anhte Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang laksan jaw ya ai madum sumpyi langai mi re. Rai gaw, ya ga shadawn anhte ndai hpe e manau bai dum ga nga shaloi gaw, manau dum ai shaloi gaw shi gaw, tinang ra ai hku kam ai daram garawt taw gaw bai n mai sai, hpa majaw rai ta ngu shaloi, manau tempo hta hkan na dum, dum, dum ngu na e ndai, shi na tempo jaw nta gaw anhte dum ai lam hpe mung, kachyi mi dum dan yu ai hku re. Ndai bai nhtang jaw na, bai nhtang na dum, bai nhtang na dum rai na, tinang dang hkam ai daram ngu ga le, ndai hpe, ashe, shi aw nsa jaw gai ba, dai majaw, kahti galai le, anhte ndai hku na, mai dum ai, madum sumpyi re, ndai hpe, ya dai ni anhte diatonic scale hku nna, anhte gaw gap la na mung, ndai hpe, mai gyin shalat na, mai dum mat wa ai, ga shadawn anhte Amazing Grace zawn re ni gaw, ndai htu ren hte dum yang, atsawm sha asin pyi ai, atsawm sha mai dum lang ai ngu hpe tsun mayu ga, na, shi hte shi ra ai hta hkan nna, rai timung, ndai Wunpawng madum sumpyi gaw, shi hte shi Karai Kasang gaw Sumpyi gaw sumpyi a namchyim, Hturen gaw Hturen a namchyim, Pau gaw Pau a namchyim, Roizaw gaw Roizaw a namchyim, Pyi-ep gaw Pyi-ep a namchyim, Larung gaw Larung, Pyihtot gaw Pyihtot, Dumba gaw Dumba, Karai Kasang dai hku na garan da ya chyalu she re, ye, yawng hpe kahkyin gumdin ai hku nna anhte ndai sake ni hpe e, atsawm sha, tinang nan atsawm sha gaw gap la rai nna, anhte Wunpawng Orchestra hku na, ndai hku gin shalat la na matu gaw grai ahkyak ai lam langai mi re ngu nna, Hturen hte seng ai lam hpe mung, dep hkap ai daram mi hte e, ndai daram mi gindin ai lam re ngu.